Tentamos un pouco. Habrá que cantar algo. Joder, que se non tocades así. Veña, dade aí unhas notas, veña. Unha pa final.